Razi Roriro arazajya muhira akaza kamwembaje kumuraba akamucoresha akamusaba amahera kubaya nawe Brother arabejyanyo yuko bari kosowe oya pana kubera none amaze kubaya nabambwira none ndego nabibonye ariko none uwo mbwiye ko ari umukozi wanyu ujya njana n'umubono watari urandika muziki home Roriro jewe nziho avuga ko ibyo n'amajambo y'wanyu ko usaka fizo man karamuteye inganga karamumize abanyamakamba nibo bagiseje fizo yaramugaye kwi ujya mutipe ni urabona n'amabotika ari mu Burundi mu Bujumbura yose n'abanyamakamba yose nga Bujumbura tuzama papa papa excusez naona mnaongea sana wa vijana vile msamee kidogo nilikuwa natokea mimi Kongo na vile tulikuwa avec nimefika hapa unaponiona lakini papa nilikuwa nataka mnisaidie vya vile sababu nimeingia hapa nikaja kujikuta sina fanga iko change kwa nataka mnisaidie kwa sababu hapa wewe ni unasema faranga l'argent pesa mbongo izana mbongo niko na pesa dola wewe utinye ibintu byose ni sawa ai Bujumbura turabanya Bujumbura nutinye aya mukinami wacu hanyene kwa siona byose barabikora amadolari bakaguha amarundi ukajutangura none unajua papa msiwe na probleme kwangu mimi je suis tuje kuvunjisha marundi deja probleme msijali vijana tunavunjisha tunafanya ile exchange kisha nyie wa vijana tunaikaa sehemu tunapata secret tunapata bière tunafurahi bière papa mimi sikuna secret ana una bière na mimi sikuna secret bien mzuri mimi napenda hiyo secret agenda kizi dekara jana ngirabuza makosa Ako ubire ni sasa papa nafikiria kama nidutakaza umwanya tugende aho mukinama tumwerere je nirangorana nimwe jinde bazi nukuri ibintu byose nizo none ashitse mu muji itakuwa mzuri papa mu muji tuturabonga hanyene ndio papa no tete mutwari hanya tumushikari nyene problem bana ngora za malamu haina problem za malamu ayo tugene twacu na mirire yiwacu none zana tugufashe wewe nubona ko warusha kogole Safari. Sana na kibazo. Narakimwe. Njia mrefu ile. Kongole. Narakimwe no Problem. Njia mrefu ile. Kongole uza malamu. Narakula tuanda. Hivi ya mzuri sana ile. Uburushe. Problem unajua unatoka tu mbali unapasha tu ndio hivyo vile kijana wangu. Yaani mwe mko wa vijana wazuri sana sana. Papa? Mwenjako yuko wapi papa? Oya nta kibazo rigashaka kuba ari ngaho nyene. Ariko arasuba cyangwa usanga ari akandi kayira kari hajya. Chaduhurira nkini imbere narakinze. Unasema vya mzuri? Biko bien. Tutakumenya pale turahuri haji imbere. Biko bien. Turahuri haji imbere. Okay papa, haina wasiwasi. Sawa kwa sababu nilikuwa nimeona hayupo vile. Haji imbere hajya niyo chaduhurira hanyuma cyo tubandanya ndakwereka. Ntangorane ni. Sawa papa. Si mchezo ile. Inakuwa kai. Balundi wanakuwa kai ile. Wanaanza vya vile.
idini ndi bataragenze neza kweli. Amadolari shamugora afina kwiga ko biri kose ari jabage yagize gusiga dirigende neza ndaziyagumye yiruka Papa? Hatuyafika papa? Kinama ni wapi papa? Hatuyafika? Kinama ni wapi papa? Tuvunje madola. Bora mkuna. Urumva ubunyene uhanzuze ngaha. Urumva rero ubunye usigaho namuhira ukatuza muri ibi. Nawe batama nk'abanye bafise ubwanwa nk'ubunye. Uwe mutama mariko. Wowe nuwigira ngo nuduza nkako mutumba. Kumbe wabona umugore atarenganye. Hanyuma na wewe. Ikosa wansanze mu nijyana. Mufumatiranye sikosa. Oya nta. Urumva rero akanyina gafasha kandi sikosa. Ya? Twari mu. Ujongeze umugabo nijo. Ndakwereke. Ngoye musindagukunda uvuze je ndakura.